Nuummi meeqqeriviit ilaat Sisi ullumi utoqqarnit aappariinnit pulaarneqarpoq meeqqallu qanga juullisiortarnermit oqaluttuunneqarlutik. Aaqqikkukkut meeraagallaramik juullisiortarput imatut. Ammartagaqarneq ajorput meeraagallaramik. Taamaallaat titartaasarput juullernissaanut. Taavalu november 24-eraangat oqartarpugut. Ullumi 24-ni, kingornalu 24-eqqissanan. Juulli erinigingaartaratsigu. Aaqqikkukkut tunissutisiassaqanngillat imatut ilissitut. Kisianni juulli erininartaqaaq. Taava aamma pivorleertarput. Avannaamiutoorlugu ullulleertarpugut. Atuarfimmi pisassittarpaatigut taava Aaqqikkukkut alanngaarlutik atuartarput. Nuanneqaaq. Alanngaarlutik atuartarpaat. Taava allamik aliikkutassaqarneq ajorpugut. Sisorartarusaartarpugut. Ammiameerluta. Tassa imaappoq ammeq sisorartaatigisarparput kuuappeqatseqannginnatta. Nielsine Mogensen, tassa aatsaannguaq meeqqanut juullertarnissinnik taamani oqaluttuaqqammerput. Qanoq misigisimavit? Nuanneqaaq. Allanut tunniussaqarsinnaalluni, meeqqat aamma paasisinnaallugit. Qanoq juullisiortartugut taamanikkut. Nuanneqaaq.